Evet, Kastamonu olunca, Kastamonu ilçeleri olunca işte onlardan biri Taşköprü ilçemizin olmazsa olmaz değerli, üretken, çalışkan başkanı Hüseyin Aslan'la birlikteyiz. Sayın Başkan, diğer illerde olduğu gibi yine mührünü vuran bir stand ve görsellik noktasında yine yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor Taşköprü standı ve yine her zaman olduğu gibi Taşköprü sarımsak güzeli de ilgi odağı oluyor. Başta onunla ilgili olmak üzere ve genel manada bir fuarı değerlendirir misiniz? Evet, konsept olarak eksikleri olmasına rağmen ama mekansal alanda güzel, sakin bir alanda bu yıl düzenleniyor. Botanik Bahçesi Parkı, Bakırköy Belediyesi'ne bağlı. Güzel bir ortamdayız. Özellikle ilk defa düzenlemesine rağmen yoğun bir ilgi, Kastamonlu hemşerilerimizin ilgisini görüyoruz. Bu bağlamda mutluyuz. Standımız ziyaretler her etkinliğimizde olduğu gibi gene sağ olsunlar ziyaretçilerimiz eksik olmuyor. Tabii biz elimizden geldiğince ilçemizi en iyi şekilde temsil etmenin mücadelesini veriyoruz. Çünkü temsilde öne çıkan unsurlar, sizin elinizdeki malzemeler kaliteli, nitelikli ise sizin de temsil etme kolaylığınız ortaya çıkıyor. Bunun birinci öncülüğü tabii ki tarım noktasında Türkiye'nin hatta dünyanın en kaliteli ürüne sahip olmanın bir avantajını yaşıyoruz. Ve bu ürünle ilgili de ilgi, duyulum, tanınım ve dolayısıyla ziyaret akını oluyor. İşte güzelimiz de o ilgiden payını alıyor. Bizim amacımız sarımsağın isminin daha çok duyurulmasıyla ilgili bir mücadele ve bunda da oldukça etkili olduğumuzu düşünüyorum. Artı bizim tabii ki en önemli değerimiz milattan önce 64'e dayanan tarihi bir arkeolojik alana sahibiz ve dolayısıyla tanıtımlarımızın öne çıkan ikinci bölümü de arkeolojik sit alanı olan Pompeipolis Antik Kenti'ni tanıtmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o da önemli bir değer ve bize de avantaj sağlıyor o da. Onun dışında da tabii Taşköprü'nün kuyu kebabı, Taşköprü'nün tarihi konakları, Taşköprü'nün doğal yapısı her zaman bizim sunacağımız, tanıtmaya çalıştığımız materyallerimiz. Hemşerilerimiz de böyle bir etkinlikte bunu fırsat bilip burada sanki Taşköprü'yü yaşıyorlar. Bizlerle el sıkıştıklarında, bir hasbihal ettiklerinde de mutluluğunu gözlerinden anlayabiliyorum. Bu bağlamda çok verimli geçtiğini söyleyebilirim. Başkanım, son olarak da Taşköprü halkı sizi uzun yıllardır zaten deyim yerindeyse her bölümde yer aldığınız sivil toplumda insanlara iş, aş verme noktasında, yatırımların gelmesi noktasında ünlü bir kontraplak fabrikasında yöneticilik yaptınız. Fakat ondan sonra tekrar halk size güvendi ve tekrar görev verdi. Bu manada sizi en çok mutlu eden Taşköprü'de yaptığınız işler arasında ekranlar başında sizi izleyen hemşerilerinize ve gelecekte müjde noktasında, püf noktasında görüşmeler içerisinde olduğunuz müjdeli bir projelerinizden kısaca bahsetmek gerekirse ne diyebiliriz? Tabii şimdi zaten Taşköprü'de göreve talip olduğunuz gün o memleketteki sorunları tespit edip onunla ilgili projelerinizi sırasıyla hayata geçirmeniz gerekir. Bu her alanda öyle olmalı. Yoksa ki sadece o koltuğu işgal etmek noktasında, kendi koltuğun pozisyonunu geçiştirmek noktasında oluyorsa şeyi büyütemiyorsunuz. Hedeflerinize ulaşamazsınız. Dolayısıyla ilçenize de iyilik yapmamış olursunuz. Bizim talip olduğumuz günden itibaren de bu yolda ilerliyoruz. Yani ilk hedefimiz bildiğiniz gibi meslek yüksek okuluydu ve şu anda 1200 öğrencili bir okula kavuştuk. Bir yıl içerisinde yaptık bunu. Beni çok mutlu eden önemli bir hadisedir. Onun dışında da Taşköprü'nün şu anda diğer yaptığım bütün işlere girmeyeyim ama önemli sorunu mesela içme suyu. Yani bu kadar su varlığı, doğal yapısı açısından su verimliliği yüksek olan, göletleri, barajları olan bir yerde biz Derinkuyu'dan, Gökırmağın kıyısından su içen bir ilçeyiz. Ve elektrikle suyu basıyoruz. Kendi cazibesiyle su temin etme şansımız varken bu maalesef ihmal edilen bir olaydı. Ben şimdi
Bunun da işte ihaleleri yapıldı. Şu anda baraj yapımı devam ediyor. İnşallah bir yıl içerisinde, bile en fazla 2 yıl içerisinde bu proje de tamamlanacak. Bu bir insanın hayatta mutlu olabileceği önemli projeler. Çünkü doğal suyunu içiyor insanlar, güvenilir suyunu içiyor ve masrafı da, belediyeye olan masrafı da, elektrik yükü de ortadan kalkmış oluyor. Şen cazibesiyle gelecek. Bunun dışında tabii ki Gökırmak Vadisi'ni çok kirletiyorduk şehir olarak. Yani atık su arıtma tesisi biliyorsunuz Karadeniz bölgesindeki, belki de iddialı söylüyorum, ilk defa Taşköprü'de biyolojik arıtma sistemi kuruldu ve açtık. 2011'de ihale yaptık, 2013'te de açtık. Yani bu da bana çok, beni mutlu eden bir davranış. Bu nasip oldu. Şu anda en önemli projem olarak istihdamı gerçekten ayakları yere oturur bir hale sokmak noktasında çalışıyoruz. Bu da organize sanayi. Bunu da vaat etmiştik. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız bu konuda bize çok destek oldu. Siyasi partimizin, mevcut bulunduğum partinin milletvekilleri, il teşkilatları, herkes bize destek oldular. Ve şu anda organize sanayimiz imarı bakanlıkta tasdiklendiği noktasında artık parselleri ayıracağız, parselasyonunu yapacağız. Altyapı ihalesi yatırım programına girdi. Kamulaştırmaları bitti. İyi seyrediyor. İnşallah kısa zamanda da onu hayata geçirip orada bir fabrikanın temelini attığımız gün dünyanın en mutlu insanı olarak kendimi ifade edebilirim. Göçün geri dönüş ayak sesleri diyebiliriz. Yani kesinlikle, çünkü siz artık şehirler dünyada, ülkeler pek yarışmıyor. Şehirler yarışıyor. Bizim ölçeğimizde de biz de ilçe bazında kendi standartlarımızdaki ilçelerin daha önünde olmanın hedefindeyiz. Niye? Göçü durdurmalıyız. Bunun için işte organize sanayi olmazsa olmazımızdı. Geçmişte bizim ilçemizde de bir sanayi altyapısı var biliyorsunuz. Kamuya ait 2 tane fabrikanın kapanmasından sonra orada ciddi bir depresyon oluştu. Yani bir sarsıntı geçirdi Taşköprü iş alanında. İnşallah bunu geri kazandıracağız. Ben buna inanıyorum. İnandığımız şeyleri de hep başarmışızdır. İnşallah bunu da başaracağız. Yolunuz açık olsun. Kolaylıklar, başarılar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Fuarlarımızın vazgeçilmez standlarından biri şu an 70'lerde de var. Taşköprü standındayız ve Taşköprü deyince ilk akla kuyu kebaplarının yanında biliyorsunuz 70'lerde de olan sarımsak. İşte onlardan biri ismiyle özdeşen sarımsağımız ve sarımsak üzerimizde birlikteyiz. Efendim Bakırköy'deki standlarda en yoğun ilgiyi gören, en çok fotoğraf çekilenlerden birisisiniz. İlgiyi nasıl buluyorsunuz ve yaklaşık 3 sezondur da Taşköprü standında tanıtımda yer alıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Taşköprü Belediyesi'nin Taşköprü sarımsağı tanıtım reklamı diğer standlara bakımda çok yoğun bir ilgi görüyor. Bu şekilde reklam yaparak Taşköprü sarımsağını Türkiye'ye, tüm dünyaya tanıtıyoruz. Halkta bilinçleniyor. Verdiğimiz broşürlerle de ve buradaki standlardaki bilgilendirmelerimizle halk artık pazara gittiğinde Taşköprü sarımsağını soruyor. Şu an için memnunuz yoğun ilgiden kaynaklı. Çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.